Мөрүөнтэн таҕыстыбыт диэн Ил Дархан дакылааттыыр дити. Сүүс томугунан ылар буоллахха саха 300 тыһыынчаны кыайбат эбит олох. Ити холобура сүтэн эрэр омук диэн саха диэн нууччалары киллэрбэккэ турааран омугунан сахатынан сибээстээн сэриигэ ылларыы суоҕун сөптөөх эбит дьиҥ иһигэр. Ону хата биһиги ол хайҕанаарыбыт хайаары дойду ыт да ыт сэриигэ эдэр ыччаттарбыт бүтүннүү өлөн бүтэн эрэллэр быһыылаах оҕоҥуруохтаах дьоннорбут. Ити көрөргө курдук уйаныттан иккилии-үстүү эрэ оҕо үөрэн киирэр эбит дэриэбинэлэртэн. Өссө билигин өссө ол өссө иэдэйиэ буоллаҕа ол оҕо оҥорон барбыт уолаттар өллөхтөрө дии. Холобура, дьэ билигин өссө аҕыйаары турабыт, эстээри турабыт кырдьык эстэр диэбиккэ дылы. Ил Дархантан улахан тутулуктаах эбит. Итиннэ туруорсан ол сокуон мөлүйүөнэ кэлбэт буоллахха сокуон баар үрдүнэн эһиги ыытыахтаах эбиккин ону биһиэнэ ол киһиргэтэ киһиргэтэ этэргэ да хаччына маччыктыы-маччыктыы Ыытылыы тураллар дии. Били Роман Ил Дархан хайҕанарыгар. Ону туруохсуохтаахтар этэ. Норуот барыта туруорсааҕыннаан ону иноген диэннэр онно хаайан иһиэхтэрэ. Үчүгэйдик да биигэннэрэллэр норуоту дьиҥнээхтик. Олох аҥаарбат, тулаҥнаспат оҥорон эрэллэр барытынан. Булкар даҕаны сиргэ уруоккар да барыта тууйуу, буойуу, хаайыы барыта ыстыраап ити кыайыыларбыт да буоллуннар. Ынырык баттаан эрэллэр уоссанан норуоту. Бу сэриини олох бүппэт сэрии дииллэр, кырыыса таһалааҕар бэйэлэрэ дьыкара омук быстарар онно барытыгар.